Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институтмӕ ӕрвыстой «Спутник V-йы 30 дозӕйы. Ахуыргӕнӕндоны студенттӕ ӕмӕ педагогтӕ лӕмбынӕгӕй сӕ цӕст ӕрдардтой ацы фарстамӕ. Ныртӕккӕ институт ахуыр кӕны ӕмӕ кусы 6000 адӕймаджы. Вакцинацийы агъоммӕ адӕм ацыдысты дохтырты ӕркаст. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджыты ахуырадон бон райдыдта медицинон пункттӕй, бӕлвырддӕр дзургӕйӕ та прививкӕгӕнӕн пункттӕй. Ӕрӕджы йӕ байгом кодтой. Баликъоты Арсен ӕхснырсӕджы ныхмӕ прививкӕ скӕны ӕрвылаз, ковиды ныхмӕ вакцинаци ацӕуыныл дӕр дызӕрдыг нӕ кодта. Во-первых, я считаю, что процесс этот необходимый, потому что прививочные кампании были и в советское время, и только они фактически и спасали население, можно сказать, или от массового заболевания, а еще, можно сказать, даже от вымирания. Надо, чтобы не меньше 70-80% те, кто могут, не всем, конечно, можно, чтобы они сделали прививку, и не было массового заражения, чтобы больницы в состоянии были справляться с тем количеством заболевших, которые в любом случае, конечно, будут. Коронавирусы ныхмӕ вакцинӕ саразын разы сты студенттӕ дӕр. Дома никто не болел, но решил сделать просто так, чтобы обезопасить себя и своих близких. Дома живет бабушка, и не хотелось бы, чтобы она заболела. Институтӕн рахай кодтой вакцинӕ Гам-ковид-вак 30 дозӕйы. Йӕ саразыны тыххӕй ӕххӕст кӕнынц ӕппӕт уагӕвӕрдтӕ. Фыццаг уал сӕрмагонд номырмӕ гӕсгӕ хъӕуы хи бафыссын хыгъдмӕ, уый фӕстӕ бынатыл медицинон пункты анкетӕ баххӕст кӕнын. Вакцинаци ацӕуыны размӕ сбарынц буары тӕвд. Терапевт вакцинӕ ма скӕныны аххосӕгтӕ куы не ссары, уӕд прививкӕ скӕнынц. За последние 14 дней было ли у вас повышение температуры, даже кратковременно тоже считается? Боль в горле? Процедурон агъуысты ис дыууӕ терапевты ӕмӕ дыууӕ медицинон хойы. Прививкӕ цы 30 адӕймагӕн скодтой, уыдон вакцинӕйы дыккаг хай сараздзысты фарӕстӕм мартъийы, уӕдмӕ дохтыртӕ сӕ цӕст дардзысты пациенттӕм. Работаем мы в Мах кусӕм ног низы парахат кӕныны рӕстӕг. Ахуыргӕнӕндоны вакцинӕ саразын фӕнды бирӕты. Уый тыххӕй сын хъусын кӕнӕм институты официалон сайты ӕмӕ нӕ газеты. Барвӕндонӕй йӕ саразын кӕй фӕнды, ахӕмтӕ бирӕ сты. Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты ахуыр кӕнынц ӕмӕ кусынц 6000 адӕймагӕй фылдӕр. Ацы хъуыддаджы сӕрмагонд цӕстдард цӕуы 60 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыцы хистӕртӕм. Кӕд вакцинӕ скӕнынвӕнд чи скӕна, уыдоны нымӕц фӕфылдӕр уа, уӕд дозӕты нымӕцмӕ дӕр ӕрбафтдзӕн. Пелиты Сабинӕ, Хъараты Маринӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.